O, sklopi usne. Ne govori. Ćuti. Ostavi misli, nek se bujno roje i reč nek tvoja ničim ne pomuti bezmerno silne osjećaje moje. Ćuti i pusti da sad žile moje zabrekću novim, zanosnim životom. Da zaboravim da smo tu nas dvoje, pred veličanstvom prirode, a potom, kad prođe sve, i malaksalo telo ponovo padne u običnu čamu i život nov, i nadahnuće celo nečujno, tiho potone u tamu. Ja ću ti, draga, opet reći tada otužnu pesmu o ljubavi, kako čeznem i stradam i ljubim te, mada u tom trenutku ne osjećam tako. I ti ćeš, bedna ženo, kao vazda slušati radove moje reči lažne i zahvalit ćeš Bogu što te sazda i oči će ti biti suzom vlažne i gledajući vrh zaspalih njiva kako se spušta nema polutama, ti nećeš znati šta u meni biva, da ja u tebi volim sebe sama. I moju ljubav naspram tebe kad me obuzme celog silom koju ima i svaki živac rastrese i nadme i osjećaj navale ko plima. Za taj trenutak života i milja kad zatreperi cela moja snaga, neka te srce moje blagosilja, al ne volim te. Ne volim te, draga. I zato ću ti uvek reći ćuti. Ostavi dušu nek spokojno sniva dok kraj nas lišće na drveću žuti. Tama pada vrh zaspali.